Halo guys, jadi kali ini aku mau unboxing apresiasi dari bu guru aku karena tadi tuh baru aja kita dapat rapot. Aku kayak dapat ranking kelas. Coba aja tebak aku ranking berapa. Nah, apresiasinya apa ya? Penasaran nggak nih bunyinya? Kayak kresek-kresek gitu kan, tapi ini belum aku unboxing. Warna pink, terus lucu, ada nama aku dan teman-teman aku. Lucu lah pokoknya. Oke, aku liatin ya ke kalian. 1, 2, 3. Lucu banget botol minum. Ayo kita unboxing. Beneran guys, nggak bohong, ada nama aku sama teman-teman aku. Di situ ada berapa ya? Oh, sesuai nomor absen gitu namanya. Kita taruh sini dulu. Dan ini depannya yang ada namanya nih, keliling ini tuh namanya guys. Lanjut ini belakangnya, lucu banget warna kesukaan aku. Yang cewek dikasih pink, yang cowok dikasih hijau. Kok lucu? Kaca nggak sih? Lucu banget, aku suka banget. Nih aku mulai dari absen 1 ya. Zainal, absen 1 Zainal, absen 2 Alesa, absen 3 Alifa, absen 4 Ardi, Aufa, absen 6 Davi, absen 7 Elita, absen 8 Fahad, absen 9 Fatoni, absen 10 Kuku, absen 11 Naila, itu aku Naila guys. Absen 12 Naura, absen 13 Resti, absen 14 Nisa, absen 15 Rizal, absen 16 Bagas, absen 17 Sidna, absen 18 ya, 18 Sulfan. Nih keliling ini tuh nama aku. Tuh gambarnya kayak gini. Terus untuk gambar belakangnya kayak gini. Oke, dan ini ada gantungannya. Cute banget. Oke, kita buka ya. Ini ada apanya ini? Karet kah? Iya. Oh, ini kaca. Aku suka banget botol minum yang kaca, soalnya kayak aku kalau minum botol minum yang atom tuh rasanya kayak nggak enak, ya nggak sih? Enak banget kalau yang kaca, kayak berasa segernya. Ini ditaruh di mana? Oh, di sini kali. Iyalah, nggak tahu lah. Udahlah, aku selip-selipin aja di sana. Kagak tahu buat apaan. Daripada dibuang, diselipin aja. Kayak gini tuh. Gantungannya kecil banget tapi lucu. Tuh warnanya aku suka banget, kayak pink tapi kayak ada campuran coklatnya, terus ada campuran putihnya kali ya, nggak tahu lah, pokoknya kayak gini. Tuh dalamnya. Tapi ini perlu dicuci ya. Ini tuh kayak botol Nutella gitu loh guys, tau gak dalamnya? Tapi Nutella kan kayak gendut. Kalau ini gendut tapi panjang. Tuh, wow, kalian masuk ke dalam. Kalian pun bisa loh masuk ke dalam. Tuh, cepet masuk. Enggak lah guys, bohong. Terus ini tutupnya. Ini karetnya aku selipin di dalam sini nih. Tuh kelihatan tapi. Oke, thank you Bu Guru udah ngasih apresiasi. Jadi aku semangat untuk belajarnya. Bye guys. Masukin ke dalam lagi yuk. Kalau cowok tuh belakangnya gambar kelinci. Kalau aku kayak kuping kelinci. Kalau cewek kuping kelinci, bukan aku doang. Semuanya dikasih apresiasi guys, supaya semangat belajarnya. Kalian semangat ya belajarnya, supaya dapat ranking kelas, supaya naik kelas.
Kok susah? Udahlah, bodo amat. Ya, lepas lagi. Biasanya gampang kok, itu susah. Oh my god. Udahlah, begini aja. Lepas lagi. Ya udah, thank you Bu Guru. Thank you juga guys yang udah nonton video ini. Bye.